Arvili susete na losik tia su timni timokwa tia ma abama izenza bu ajisute khwa nyin sai ti khwa khuzu socha mi kwa bi ti phawadi yongha pholo nya bi Islam jini chwede kholu su bu bi jale khwa ma chu nga lo ti phawadi yongha pholo nyi ko so de khobu ma ma te jithe Muslim halu subabi Catholic khu sonya amyachi wale khodu jwamate lomo wata ma ngalo ti phawati yongha pholo nya nto ti kho ngwa hama chu nyethe Muslim wa khu hi ngama pli wa khu hi khu kwa dosni kalya mate lomo wata ma ngalo Muslim halu subu amyachi tyama kwete kwe ngama Syria kwai Damascus lope kwa jwama Yumayan mihama pli khu kwa ti phawati yongha pholo nya dolyama ngalo Twe Muslim wa kuhinya khute wusa halusu jingama brasenti jikwanya kodoti pha yongha miyabi shehama wa kuhiti hingalo golu ngami kanesanya Muslim buli jilyama wa kuhiti hiami ngalo ti phawati yongha pholo nya Muslim wa kuhi khukwa pli khukwa dulyama te jithe ili sathama satwe khnya Muslim halusu tirabi sipa Yesu de kholusu Jesus za tiwanya athingai mi sile hodu jwama wunye wanya wusali ruyi ngulyama ichalyama zuyde ga gnana biu wa khusni iju hwana biu wanya amyachi ni phalo biti phawati yongha pholo nya satwe kama ngalo ti phawati yongha pholo nya Muslim halusu ryama sisetu ngama Quran sisetu tengai mi amyachi ninu se sopfama ngalo Gulingai mi Catholic khu soku kwa tiama Jesus za tipunya ti phawati yongha pholo ni Muslim halu subu ryama sisetu ngama Quran te amyachi manishi ti phawati yongha pholo nya Catholic khu soku kwa jini chue thu pu kwa Muslim halu subu bi alibi tini thiwa sojo setia nama bi thu khu kwa bo sama mi ngalo ti phawati yongha pholo nya kedike zimbama jini chue thu pu kwa Muslim halu subu nya chi savu sa te khuru subu ngalo chi savu sa te halu sunya Muslim wa mi balo bi ti phawati yongha pholo li bama ngalo Gomali matsi ti phawati yongha pholo nya Muslim halu subunya abalhamli khurama jini chu hali chu te khuru suba mi ngalo bi magama bemagama ngalo ti phawati li sai bemagama sathu khnya rovusa halu subunya baba zati soshemaha saroti kodwe vusate halu subu ngama bunye Muslim halu suba bi ronya ayinza ngalo bi bemagama ngalo gulingama bunye Muslim halu suba bi rojisu za bunya ji savusate halu subu ngalo bi ti phawati yongha pholo nyili kedike zimbama jini chue tho pu kwa magama bemagama mi ngalo thumanya ti phawati yongha pholo nya bi Islam jini chue de khulusu ju ngalo na lo khulu glasu ajisote akhu shamuwa